No debería doler. No debería No doler. son mis muertos. No son mis Las lágrimas por muertos. dolor ajeno no Las valen. lágrimas por dolor ajeno no valen, No son no mis cuentan. hijos. No es mi No vena son mis dolorida. hijos. No es No mi es mi vena soledad. dolorida, no es No mi es mi lucha soledad, no es mi lucha constante. No es mi verdad constante, clamando no es entre mi verdad sollozos. clamando entre No es mi camino sollozos, de no es mi camino de desesperanza y de no desesperanza y justicia. de no No es justicia, mi eco no es ahogado en mi el eco puerto de la ahogado en el muerte. puerto de la No es la muerte, no es tumba de la los tumba de míos. los míos, No es mi no es sueño mi y no es mi sueño y no es mi siembra. siembra. No debería No doler. debería doler. Este, el El país del país del adiós adiós cotidiano, cotidiano, del del olvido olvido atemporal, atemporal, de la de la indiferencia indiferencia perenne, perenne, del del asesino asesino andante, andante de de cinismo cinismo insondable, insondable, de de mano mano firme y firme y corazón corazón grande. grande. No, No, no no debería debería doler. doler. Esos no Esos son no mis son mis muertos. muertos. Esos solo Esos serán solo serán recordados y recordados y llorados por llorados los por los ríos, los ríos, los cañaduzales, los cañaduzales, los bosques, el bosques, el silencio y silencio y posiblemente posiblemente, por Dios. por Dios, no No debería debería doler. doler. No son No mis son mis muertos. muertos. Las lágrimas Las por dolor lágrimas por ajeno no dolor valen, no ajeno no valen, cuentan. no No son cuentan. mis hijos, No no son es mi mis vena hijos, no es dolorida, mi no es mi vena soledad, dolorida, no es mi no es mi lucha soledad, no es mi lucha constante, no es mi constante, verdad no es mi verdad clamando entre clamando entre sollozos, sollozos. no es No mi es mi camino de camino de desesperanza y de desesperanza no y de no justicia. justicia, no es No es mi mi eco eco ahogado en ahogado el en el puerto de puerto la de la muerte, muerte. No es la tumba de no es los la tumba míos. de los No es míos, mi no sueño y es no mi es mi sueño y no siembra. es mi No siembra, debería no doler. debería doler. Este, El el país del el adiós país del adiós cotidiano, del cotidiano, olvido del olvido atemporal, de la atemporal, indiferencia perenne, de la indiferencia del perenne, asesino del andante, de asesino cinismo andante, de cinismo insondable, de mano insondable, firme y de mano corazón firme y grande. corazón grande. No, No debería no doler. debería doler. Esos, esos Esos no son no mis son mis muertos. muertos, Solo serán esos solo serán recordados y llorados recordados por y los ríos, los llorados por los cañaduzales, los ríos, bosques, el los silencio y cañaduzales, posiblemente los bosques, el silencio y posiblemente no debería doler. por Dios. No son mis No muertos. debería Las doler. lágrimas No por son dolor mis ajeno no muertos. valen, no Las cuentan. lágrimas por dolor No son ajeno mis no hijos, valen, no es mi vena no dolorida, cuentan. no es mi No son soledad, mis hijos, no es mi lucha constante, no es mi vena dolorida, no es mi verdad no es mi clamando entre soledad, sollozos, no es mi lucha no es mi constante, camino de no es mi desesperanza y de verdad no clamando justicia, entre sollozos, no es mi no es eco mi camino ahogado de en el puerto de la desesperanza y de no muerte, justicia, no es mi no eco es la tumba ahogado de en el los puerto míos, de la muerte, no es mi sueño y no es mi no es la siembra, tumba de los míos, no no debería es mi doler. sueño y no es mi siembra, El no país del debería adiós doler. cotidiano, El del olvido país del adiós atemporal, de la mano cotidiano, perenne, del olvido atemporal, del de la asesino indiferencia perenne, andante, del de asesino cinismo andante, de cinismo insondable, de mano insondable, firme y corazón de grande. mano firme y corazón grande. No No, debería doler. no debería doler. Esos no son mis Esos solo muertos. ser llorados y Esos solo llorados por serán los ríos, los recordados y llorados por los ríos, los cañaduzales, los bosques, el silencio y posiblemente el silencio por Dios. y posiblemente No debería doler, no son mis muertos, las lágrimas por dolor no ajeno no debería, no son valen, mis no muertos, las cuentan, no son lágrimas por mis dolor hijos, no es ajeno mi no vena valen, no dolorida, cuentan, no no es mi son mis soledad, hijos, no no es es mi mi vida lucha dolorida, no es constante, mi no es mi verdad soledad, no es mi clamando lucha entre sollozos, constante, no es mi no es mi verdad camino clamando de entre sollozos, desesperanza no y es de mi no camino de justicia, no es mi desesperanza eco y de no ahogado en el justicia, puerto de la no es muerte, mi no es la eco tumba de ahogado en los el míos, no puerto es de mi la sueño y no muerte, es mi no es mi siembra, no sueño debería y no es mi doler siembra y no es mi el país del siembra, adiós no debería doler cotidiano, del olvido el atemporal, de país la del adiós indiferencia cotidiano, del perenne, olvido del asesino temporal, de la andante de indiferencia cinismo perenne, del insondable, asesino de mano firme insondable, y de mano corazón firme y grande. corazón No, no grande. debería doler. No, no debería doler. Esos no son mis Esos no muertos, son esos mis solo serán muertos, esos recordados y solo serán llorados por los recordados ríos, y los llorados por los cañaduzales, ríos, los los bosques, el cañaduzales, los silencio y bosques, el silencio y posiblemente, posiblemente posiblemente por Dios. por Dios. No, No, no debería doler. no debería doler. No son mis muertos. Las No son mis lágrimas por dolor muertos. ajeno no valen, no cuentan, no son mis Las hijos. lágrimas por dolor No es ajeno mi no vena valen, no dolorida, no es mi cuentan. soledad, No son mis no es mi hijos, lucha no es mi vena constante, dolorida, no no es es mi mi verdad soledad. clamando entre No es sollozos, no es mi no verdad es mi clamando camino entre de sollozos, desesperanza no y es de mi no camino de justicia, desesperanza y de no no es mi eco justicia, ahogado en no el es mi puerto de eco la ahogado en el muerte, puerto de no la es la tumba de muerte, los míos, no es no la es mi tumba de los sueño y no es mi míos, no es mi siembra. sueño y no es No mi debería siembra, doler no debería doler. el país del adiós cotidiano, Del del olvido olvido atemporal, de atemporal, la de la indiferencia indiferencia perenne, perenne, del del asesino asesino andante, de andante, de cinismo cinismo insondable, insondable, de mano de mano firme y firme y corazón corazón grande. grande. No, no debería doler. No debería doler. Esos, esos no son mis muertos, esos solo serán recordados y llorados por los Esos solo ríos, serán los recordados y cañaduzales, llorados por los los bosques, el ríos, silencio y el posiblemente silencio, por Dios. los bosques, No, el no silencio debería doler. y No posiblemente, son mis muertos. No, no posiblemente, debería doler. Esos no son mis muertos.
Esos solo serán recordados y llorados por los ríos, los cañaduzales, los bosques, el silencio y posiblemente por Dios.